Pääperemees, palun yks mõdu. Oh, kuule, see on see ju. Sa tead seda, vaata seda mees, see on see... Kirjutaja, tead, kirjutaja. On see mees nagu... On kõrtesel! Baltasar, jah! Baltasar! Kuulad vaa! Baltasar, sina vaa! Teed sinä! Kuulad vaa! Kuulad! Kirjutad midagi vaa! Päriselt, aga mis sa siin oled? Kuule, kirjuta seda! Kuule! Kirjuta seda, et me oleme siin! Oho! Kirjuta! See on protsess! Ja Lauka Jaanus, pane kirja! Viitsid vaa! Pane! Kirjuta siia, et me olime siin kõrtsus täna, noh! Ja palun kas te võiksite mul on siin kirjutada ja kõrtsmik lase mõdu too mõdu saad aru palun, see on põhimees täiega põhimees see on kirjutaja võta mõdu mis teed ma mõtlesin et nüüd ma olen nagu Baltasar Russovile kaussi pannud.